Дорооболорун. Дорооболорун, үтүө күнүнэн. Иһиллэр, көстөр. Миэхэ иһиллэр, Сахалар көстөр. сахалар Сахалар бу саха группата. Мин манна ыалдьыт бөҕөлөөхпүт. Бу көрөн кэһин. Үһү Махтанабын. үһү көрдүөбүт. Аха, махтанабын. Туйара Бириэмэни Ким ыыппаппыт, Лариса. билигин Аха. сразу саҕалыахпыт һэп. Аха, бириэмэбит ыгым, ол иһин былаан сразу саҕалыахпыт. Лукерья видеоҕын арааран кэбисти. Хорошо. Дорооболорун, өссө төгүл бу субуотатааҕы үгэс буолбут видеочааппытын саҕалыыбыт. Бириэмэбит ыгым соҕус буолуоҕа, ол иһин кэнники даҕаны запись хаалыаҕа диэн этэн туран, Лариса Халгаева диэммин Тааттаттан 50 саастаахпын, биэс оҕолоохпун, пенсионеркабын уонна бу Академия успех вместе үөрэнээччитэбин, амбассадорабын. Бу манна кэлбитим 2 сылтан орто, ол тухары академияны сөбүлээн, бу продукциялары сөбүлээн, мантан арахсыбакка үөрэнээччи уонна билигин партнер, үлэһит буола сылдьабын. Бу билигин былаана бу манна саҥа дьэ маҕаһыыммыт үлэлээри, бу Success Together диэммит Успех вместе диэн корпорациябыт үлэлээн маҕаһыынын аһаары Success Siberia продукцияларын уже билигин бары сиэн, амсайан, уже бары результат ылан, элбэх киһи туһанан олоробут. Онно ону сырдатабыт, үөрэтэбит, бу дьоҥҥо туһалаах буоларга үөрэнэбит. Оттон бүгүҥҥү видеочааппыт бу билиҥҥи үйэҕэ саамай бастакы видеочааппыт били кардиобитиҥҥа анаммыт буоллаҕына, иккис кутталлаах ыарыынан бу аан дойдуга биллибит сахарнай диабет диэн саамай кутталлаах ыарыыны утары охсуһар неоинулин буолар. Ону манна админнар туох микрофон холбоно турар буоллаҕына араарарын дии. Онтон оннук уонна ити неонулиҥҥа ананар бу сахарнай диабет диэн олох билигин аспыт-үөлбүт даҕаны араас уларыйыы буолан уонна оттон олохпут арааһынай били ыарыы буолан хайаан почти ыал аайы диэбит курдук бу сахарнай диабет ыарыыта уонна оттон ис-үөс ыарыыта ыал аайы баар диэн, онно барытыгар туһалаах буолуоҕа диэн бу ис-үөс үлэтэ, бу очоҕос үлэтэ диэн второй иммунитет диэн киһи иһигэр очоҕоһо үчүгэйдик үлэлээбэт буоллаҕына бу иммунитета хаамай онно кэһиллэр диэн, ол иһин буоллаҕына эдэр оҕо эрдэхтэн бу иммунитеттарын бөҕөргөтөн маннык биһиэнэ бу фитотерапия диэн барыта туохха профилактика диэн ити хайдах иһэргэ, хайдах туттарга инструкциятыгар профилактика диэн эмиэ баар. Ол онно ыарыы эрэ буолбакка профилактируйдаан бу эдэр эрдэхтэриттэн дьон оҕолорбут бу кэнэҕэски дьоммут доруобуйаларын харыстыылларыгар диэн ананан оҥоһуллубут. Биһи корпорациябыт президенэ Андрей Артурович Шаура диэн олох чулуу киһи, өйдөөх киһи, бу эрдэттэн барытын көрөн, хайдах туох буолуохтааҕын барытын көрөн-истэн, бу биһиэхэҕэ бэйэбит испитигэр бу Самараҕа билигин оҥоһулла турар продукциялар биһиги бэйэбит сибирскэй лиственницабыт диэн, тиит маспыт диэн дигидрокверцетиннаах продукциялары оҥорон уже билигин атыыга таһааран били хакаастанан акция бөҕөтүн туһанан 50 бырыһыаннаах акциянан сакаастанан сии олоробут ону таһынан өссө билигин эмиэ наһаа үчүгэй акция буола турар үс продукцияны хакаастыыгын икки продукцияны подарок ылаҕын диэн оннук онно барыгытын бу биһи биһиги биһигини кытта буолун доруобуйаҕытын көрүнүн диэммит ыҥырабыт уонна академияҕа ыҥырабыт бу академия диэн наһаа үчүгэй дойду баар диэн манна бары биир дьиэ кэргэн курдук олороммут үөрэнэбит. Хас саастааҕыттан тутулуга суох, эдэр оҕо, кырдьаҕас киһи, саастаах киһи диэн аҕыс таххыбыт дьоннор кытары үөрэнэллэр, үөрэнэр хаһан да хойут буолбатах. Биһи бары билигин үөрэҕи ылынарга, бу манна үөрэ Андрей Артуровичпыт үөрэҕин ылынарга, ону ылынан олоробут. Оннук этэн тураммын, оттон бу неоинулиҥҥа бэйэбит дьиэ кэргэҥҥэ кэргэним саахарнай диабеттаах, ол иһин неоинулин атыыга таххаартын кытта сразу сакаастааммыт ылбыппыт, ыламмыт билигин туһанабыт. Кини инсулинозависимай буолбатах, сахар второго типа диэн, ону бу олох кырдьык туох да буортута суох, бу бэйэбит айылҕабытыттан оҥоһуллубут, бэйэбит маспытыттан оҥоһуллубут туохха үөрэ-көтө иһэбит, бу маны аһыыбыт уонна туһанабыт. Олох туһалааҕын бэйэбит билэбит. Бу элбэх эмин кыччатан иһэр, билигин олох тохтотто диэммин этэр кыаҕым суох, оттон кыччатар, эмин кыччатан урукку курдук наһаа элбэҕи эмтэммэккэ, билигин сыыйа-баайа оттон элбэх ыарыынан ыалдьыбыт киһи, онон буллаҕына сыыйа-баайы барыта доруобуйата көнөн эрэр диэммин үөрэбин, оннук. Оттон билигин буллаҕына Агафья Федосееваҕа эмиэ бэйэтин результатын үллэстэригэр ыҥырабын. Агафья бааргын? Баарбын, аһа. Кэллим дуу? Камераҕын холбо. Пока көстө иликкин. Аха. Кэллим да. Аха. Үтүө күнүнэн күндү Саха сирин олохтоохторо, Академия ыалдьыттара. Мин бу клеточное питание диэни аһаабытым иккис икки сыла буолла. Академия диэни истибитим балтараа сыл буолла. Наһаа үчүгэй дойду Академия диэн. Киһи өйдөөн иһиттэҕинэ бу күҥҥэ Бу күҥҥэ туттар туоххун барытын сүрбаатык кэпсиир эбит Андрей Артурович, өйдөөн истиэххэ наада. Наһаа элбэхтэ хатылыыр, били дьоннор өйдөөннөр, истэннэр олохторугар киллэрдиннэр диэн бу сүбэ бөҕө биэрэр эбит. Наһаа үчүгэй мин ону архивка билигин архивка истэбин. Киһи хойут буоларынан, иһин хаастаах киһи быһыытынан киэһэ кыайан хороҕор тулуйбаппын, ол иһин архивка киирэн истэбин. А так бу клеточное питаниены мин буллаҕына тугу ахсынньы ыйга радиопротектор диэнинэн туһаммытым. Хакастаан ылан бараммын гаймориппар мин ону күҥҥэ иккитэ үс иккилиини күҥҥэ үстэ иһэммин наһаа туһаммытым. Оттон мин саахарым пока суох, онтон неоинулин диэн тахсыбытыгар ону хакастаан бараммын мин дьоммор кэпсээбитим. Ону мин дьоннорум эдьиийдэрим, миигин племянницам, балтым, саах, аймахтарым саахардаахтар. Ону балтым ылан хайаан баран ылан хакастанан сиэн баран аҕыйах хонон баран эппитэ саахарым кини саахара наар уон иһиттэ үрбэ наар инсулинынан уколлана сылдьар. Билигин да уколланар гынан баран 11-гэ түстэ диэн наһаа үөрэн кэпсээбитэ. Аһа, уонна эдьиийдэрим эмиэ онтон истэнэр эдьиийдэрим эмиэ хакаастаналлар уонна наһаа сөбүлээн иһииллэр. Кедровитин диэн эмиэ сииллэр, үчүгэй дииллэр. Аһа, мин оҕобор сиэтэбин, тоҕо диэтэх оҕом инбэлииттээх, биэринэн куһаҕан, ону ити саахара эмиэ хайдах эрэ үрдүк диэбиттэрин иһин неоинулины биэрэн эрэбин уонна радиопротекторы биэрэбин. Онтон кэнники бу саас туттараадьыппыт аналиһа нормальный диэн пока оннук турар этэ. Инньэ биһиги бу продукциялары наһаа үөрэн астынан сиибит. Инникитин да эдэр оҕо оҕо буоллаҕа дии мин оҕом оттон доруобуйата тупсуо этэ диэн наһаа баҕарабын. Аһа, уонна оттон дьоҥҥо дьоҥҥо-сэргэҕэ сүбэлиибин, бу биһиги продукцияларбыт наһаа туһалаахтар, бэйэбит бары билэр тиит маспыт силиһиттэн оҥоһуллаллар, онно тугунан көрөннөр ханнык туһалаах уоргаҥҥа наадалааҕынан көрөннөр атын оту, маһы олох туһалаахтары эбэн биэрэннэр оннук оҥорон биһиэхэ наһаа үчүгэй тугу оҥордулар, астары оҥордулар, фитотерапия диэн буолаллар. Инньэ гынан барыгытыгар сүбэлиэм этэ, бу астары ылаҥҥыт сиэҥ. Ас диэн диэн ааттыыбыт тоҕо диэтэххинэ биһиэхэ биһиэхэ билигин баат диэн суруллар таһыгар гынан баран биһиги ону медициннэй сокуон өттүнэн тукабыт көҥүллэммэт эбит. Ол иһин баат диэн суруллар, а так була омук сиригэр барытыгар клеточное питание диэн ааттыыллар эбит. Онон барыгытын сүбэлиибин, бу астар биһи астарбытын ылаҥҥыт туһанан сиэн, не инулин диэн бу ис туохха саахарга эрэ буолбатах, искэ-үөскэ барытыгар туһалаах. Инньэ гынан мин дьоммор сүбэлээммин, кэпсээммин, кимиэхэ эрэ тиэрдэммин иһин бу тугу туһаммыттарыттан наһаа үөрэ истэбин уонна астынабын. Инньэ гынан барыгытыгар сүбэлиибин, биһиги туохпутун астарбытын аһаан. Академия диэн академияҕа эһиги регистрацияланан истиҥ, олоххутугар барыта туһа буолуо диэн сүбэлиибин. Махтал. Махтанабын Агафьяҕа. Онно биһиги бу аныгы үйэ буолан интернет бизнес диэн интернет предприниматель диэнинэн хайыыбыт. Бу көрөргө курдук куйаар ситиминэн ханна баҕарар олороммут үлэлиэхпитин сөп. Бары ыраах сиртэн, чугас сиртэн билигин буоллаа бу партнердарым холобура билигин выступайдыахтаах киһибит Наталья Андреева Саха сиригэр буолбатах, атын сиргэ сылдьар уонна билигин эмиэ киирэн бэйэтин результатын кэпсиэҕэ. Наташа бааргын дии? Дороголорун, бу мин Благовещенскайга сылдьабын. Бүгүн хаҥа кэлэммит дьэ сүүрүү-көтүү бөҕө буола сылдьабыт. Мин буоллар оттон кардиовитины бэйэм туһунан кэпсиэм. Кардиовитин миэхэ былаан метеозависимостьпар көмөлөспүтэ. Наһаа метеозависимай этим. Сарсыарда аайы маннык ханна сыҥкэлээччитэ, бөлүөҕүрбүт. Билигин буоллаҕына ол суох. Уонна давлением хамсыыр этэ, онтукам эмиэ нормализация буолан эрэр. Дальше буоллар одышкалыыр аҕай этим бессимптомно. Онтукам буоллаҕына эмиэ аҕыста. Ону таһынан неонулин кэргэним туттар, кэргэним саахардаах. Онон саахара эмиэ бэйэ хайыыр нормализуйса буолар наһаа били не скачет диэн этэбин һэ. Онно бу биһи продукцияларбыт полностью натуральнайдар, полностью безопаснайдар, туохха оҥоһуллаллар? Томскайга оҥоһуллаллар. Туохтан икки компоненттан тураллар үксүлэрэ. Кардиовитин буоллар дигидрогварцетин уонна ити барбадосская вишня диэн диэнтэн ылыллаллар. Натуральный витамин С Кинилэргэ туох да химия эбиллибэт, ой, өссө куолааллым да. Уонна неонулин эмиэ бу хас биирдии сибирскэй технология бэйэтигэр дигидрокварцетины содержит. Ол иһиттэн сүбэлиэм этэ, бу академияҕа киирэн туох туһунан бу продукциялар тустарынан кэпсиирин истиэххитин сөп. Күн аайы презентация буолар, уонна нэдиэлэҕэ киирэ президеммит кэпсиир тренинг курдук барыта буор босхо. Онон интэриэһиргээбит буоллаххытына онно кэпсиэхтэрэ, дьоннор бэйэлэрин результаттарын туһунан эмиэ кэпсииллэр. Чэй баай барыта босхо. Кылгастык Кылгастык инник уонна бүттүм. Акаалары. Аха. Натальяҕа махтанабыт. Интернеппит арыйда туох оҕус. Наташа махтал аха. Интернеппит арыйда ити арахса турар, онуттан холбонон иһиэхпит. Аха. Онон Даша барабыт. Аха. Билигин буллаҕына Тааттаттан сылдьар Ирина Шестаковаҕа биэрэбин. Иринаны кытта мин Иркутскайга быйыл Иркутскайга бу саҥа продукцияларбыт аһыллар бу маҕаһыыммыт аһылларын бэлэмигэр сөбүлээн бары стартап диэҥҥэ олоробут. Онно наһаа үчүгэй үс күннээх тренинг уонна үс баал буолбута. Онно сылдьаммыт билсибиппит. Ирина Шестакова Тааттаттан. Бааргын дии Ирина? Ирина ол бааргын да? Камераҕын уонна ити микрофоҥҥун. Добру. Камераҕа холбоо. Аха, иһиллэҕин. Э, Камера. камераны пока холбообоппун һэ, олох үлэлиэх сылдьабын ол иһин. Аха, Рабочай таҥас камера. саптыахха. Аха. Өссө төгүл дорооболорун, эфиргэ таххабата ырааппыт эбит. Аха, Шестакова Рина Константиновна диэммин Тааттаттан. 61 саастаахпын, түөрт оҕолоохпун, сиэннэрдээхпин. Эп, бу академияҕыттан кэлин балтараа сыл буолла буолла. Барыттан тугунан кэллэхпит бастаан биэпигинэн. Онтон дьэ Сибииргэ киирэн уонна Сибиирскэйгэ көһөн олоробун бэйэм. Продукциятын почти барытын иибин. Ол гынан баран неонулины биирдэ да боруобалыы иликпин һэ. Тоҕо диэххэ аһаахарым суох буолан куттанабын. Этон хайбаппын диэххэ. Короче, мин бүгүн бэйэм туспунан буолбакка балтым туһунан көрсүөхпүн баарым. Кини результаттарын. Кини була бу бэйэтэ туга телеграмҥа суох билиһинчэ. Көрсүбүтүн көрсүбүт. Көрдөспүтэ Туох балтым була Татьяна онун хаҥатылар бу аныйар онно була туох Тахтаах диагноз оҕолоох били буола перитониттаахта ол перитониттар били очоҕосторун иһин дэлби ылбыттарыттан онтон бысыстаран дэлби били хайаан дэлби уйаан иһин 144 киилэ Онно дьэ бу иһэрдэ кедровикинтэн хаҥаабын Кедровины амсатыам дьонтон амсайан дьэ тугум кедровин хакастаата иһин барда ньиэбилин сэрдиһэр боруоста Даҕары иһиллэр дьи, не очень иһиллэр. Привет, Ирина. Дьэ, туох иһээтин кытта сразу э тохтоокура баайта хаҥарабын. Маны хаҥаттан иһиллэр да? Алло, иһиллэр да? буолла. Итинник иһиллэр аһаан. Аха. Иннинэ хасыт биддиһэр, уонна кедровитина иһэр. Ону булла саахара булла 15 интэ. Билигин алта таһаара. Бол 144 120 киле билигин. Уон килени бырахтаһы. Кыайан билигин атаҕын таҥаһын иин кэппэт этэн тойон билин просто кэтэр атаҕын таҥаһын бэйэтэ кэтэр. Уонна булана били туохтуур төҥкөйөн туох баар үлэни батын үлэлиир буолла. Давлениелаах иһин этэн Олор иһиллибэт барыта саҥаҕыт. нормал. Пахамта. Быста-быста иһиллэр аһаа, Ирина. Оо, да, кыратык тутам, тохтоон анараа дьиэбэр, байпайдаах дьиэбэр барыым эрэ. Атын дьиэ аһатабын. Лариса Кыратык холбоно кэтэһэн, арахсан кэтэһэн баран тохтуубун да. холбонуоххун наада. Ити интернет Аха. куһаҕаныгар арахсан хаалама холбонно. Ол иһин кыччаата Ээ, звуга. сөп аха. Оччоҕунар арыым эрэ. Мин саҥам үчүгэйдик иһиллэр. Иһиллэр, иһиллэр үчүгэйдик Аха. эйиэнэ. Аха, мин мин саҥам үчүгэйдик иһиллэр. Оччоҕуна ити Ирина барыар диэри Света Анисимова баар да? Света Анисимова? Арбын наһаа. Аха, Света эн холбоноҕун, Ирина ну онтон холбуохпут. Ирина наһаа үчүгэй результаттары кэпсиэхтээх дигинэ. Аха. Үтүө күнүнэн Бүлүүттэн Светлана Анисимова диэммин, 61 хастаахпын. Бу Неонулин диэн продукцияны иһэммин, ис органым тубуста диэммин отой олох твердэтэбин. Тоҕо диэтэххэ, мин эдэр эрдэхпиттэн испэр проблемалаах этим, сыыһа-халты туттааһынтан игин. Инньэ гынан буоллаана бу продукциялар буоллаана, холобура ити сыыһа-халты аһаатаххытына ити лапирамид, панкреатит диэн испэххит. Бу мантан иккини сиэтигит даҕаны аһардан кэбиһэр. Понос иин диэн суох, запор диэн суох. Именно саахарга эрэ диэн буолбатах, бу ис органҥа бартыгар үчүгэй. Онон буолааны бу абыраллаах аһы буламмын үөрэ сылдьабын. Уже ахсыс аҕыс ыйым буолла. Очоҕоспор время от времени приступтанааччыбын. Ол онтугайбын, онтуйум уох. Ол иһин наһаа үөрэ сылдьабын, дьоллоно сылдьабын. Сөп. Ыалдьыбат киһи дьоллоох буолар буоллаадьыбат да ыарыы киһини кэбирэтэр. Атаа ыалдьыбакка сылдьар буоллахына, то энергиялээх үөрэ-көтө сылдьаҕын. Уонна буотун академия диэннэрэ кэр мин бастаан билбэтэҕим доруобуйабынан аһаатаҕым диһэ. Билигин буоллаҕына бу академия диэҥҥэ киирэммин үөрэнэммин, босхо үөрэххэ үөрэнэммин, мэйиим уларыйан үлэбиттэн уурайдым. Бу президеммит наһаа үчүгэй миссията дьоҥҥо көмөлөһүөхтээхпин диэн миссиятын мин эмиэ ылынным дууһабынан сөп. Ол иһин дьоҥҥо көмөлөһөр Туох туһуттан да мин иһиллибэт миэхэ. үлэбит Атыттарга хайдаҕый эппиэттээн эрэ группаҕа. Бэккиһэ Иһиллэр, Олох Иһиллэр, үчүгэй иһиллэр. иһиллэр. Үчүгэйдик иһиллэр. иһиллэр. Олох Иһиллэр Света, аһаа, кэпсээн ис. Иһиллэр, Аһаа, иһиллэр. быһыллан хааллым. Инньэ гынаммын, бу дьоҥҥо туһалыам диэммин, үлэбиттэн уурайаммын бу саҕалаан эрэбин. Атын элбэх баҕайы киһи холобура аһаан эрэр, мин көмөлөһөммүн диэхпин сөп. Ону истэргэ наһаа үчүгэй. Ити тугум эрэ ааста, тугум эрэ ааста дииллэрэ, үтүөрдэ дииллэрэ наһаа үчүгэй эбит отой олох. Киһи үөрэр эбит. Ити били биһи лидербит Туйаара Жиркова инстаграмыгар инньэ диэн кэпсээччи дии. Ону мин буоллаана хайда эрэ бile өйдөөбөт буоллаам дии, бэйэбэр оннук кэлэ илик буо. Билигин бэйэбэр оннук кэлэн наһаа үөрэбин, отой олох киһиэхэ туһалыыр диэн саамай күндү үчүгэй эбит. Ону бу академияҕа киирэн үөрэннэххэ, ити босхо үөрэххэ үөрэнэр буоллахха, бу президент тренинин истэр буоллахха главное, ити спикердэр холобура биһи оннубутугар үлэлииллэр. Онтон ити президент тренина холобура үөрэтэр, отой олорбу күннээҕи олохпутугар биһигини үөрэтэр. Биһи оттон оҕо эрдэхпититтэн ол хайдах били киһи араас араастык иитиллэн тахсар буоллаҕа дии. Онон ол туохпутунан олорор буоллахпытына сыыһабыт-халтыбыт элбэх буоллаҕа дии. Мин холобура ити ол трениннэртэн элбэх сыыһа-халты олоҕум устатыгар оҥорбуттарбын иин уже оценкалаан уже билигин билэбин бу. Онон наһаа үчүгэй дии саныыбын ити бу наһаа үчүгэй киһи үчүгэй баай компанияны тэрийэн эрэр, онон барыгытын ыҥырабын уонна бу марафон диэҥҥэ киирэн кыттыахха наада эбит. Оттон ол ким үлэлиэн баҕарар диэхпин баҕарабын. Бу марафоҥҥа киирдэххитинэ дьэ били билбэккитин билэҕит соцсети наһаа үчүгэй. Билигин да билбэтим элбэх, но өссө элбэҕи биллим диэн мин үөрэбин аха. Хас биирдии ситиһиибиттэн үөрэбин мин оҕо курдук. Дьэ барытыгар үчүгэйи, доруобуйаны, ситиһиини баҕарабын. Светаҕа махтанабын. Света билиҥҥи марафоммутугар бу кырдьык кини этэрин курдук марафоҥҥа кыттаммыт бары хаһан даҕаны бу экран иннигэр саҥарбатах, хаһан даҕаны дьон иннигэр тугу да кэпсээбэтэх дьоннор ити Андрей Артурович трениннэригэр сылдьаммыт бу мэйиибитин, толкуйбутун уларытаммыт дьон туһугар диэн кырдьык миссия диэн ааттыыр диэн миссияны толороммут дьоҥҥо кэпсии кэпсии бу дьоҥҥо туһалаах буолларбыт диэн таххабыт. Онтон ити Светанан олох киэн туттабын. Света билиҥҥи марафоҥҥа капитан буола сылдьар. Олох бэйэтэ дьону үөрэтэр, дьоҥҥо пример буолар киһи буолбутуттан олох наһаа үөрэбин көрө-көрө Светаны күн аайы Света күн аайы ити зарядка оҥороро, күн аайы сарсыардатын үчүгэй санааттан саҕалыыра, барыта биһиэхэ пример, бэйэбит группабытыгар, чааттарбытыгар суруйар, видео бөҕөтүн ыытар. Маннык бары сайдыаххайын Света курдук. Онтон билигин буллаҕына Ирина сибээстээх эргэ кэллин да Ирина? Кэллим, кэллим, аһа баарбын. Аһаа, дьэ. Иккистээн кэпсиибин да оччоҕуна. Аһаа, Бачча иккистээн иһиллибэтилэр. аһаа, Аһаа, буста-буста иһиллэр. Мгм. аһа. Чэ, мин Шестакова Ирина Константиновна диэммин тааттабын. Бу компанияҕа кэлбитим, академияҕа кэлбитим балтараа сыл буолла. Туох, билим буолан наар Сибирскэй иһэбин бэйэм. А так ити Ненулини биирдэ да боруобалаан көрө иликпин ол иһин. Бүгүн була балтым туһунан кэпсиибин. Балтым результатын туһунан. Балтым буола Петрова Татьяна, эмиэ манна Тааттаҕа олорор Ытык Күөлгэ. Туох кини аһаҕардаах, аһаҕардаах буолан оттон уонна били операция кэнниттэн перитониттаан дэлби очоҕоһугар иһин операция бөҕөнү барбыта. Ол иһин буоллаҕына били дэлби уойан ыйааһына 144 киилэтэ. Билигин буола 128 киилэ буолла. Аҥардас ньиэнэлиин иһэн. Онно буоллаҕына күҥҥэ биирдэ эрэ иһэрим тугайын. Онтуйа саахара нуормаланна. 15 саахардаах буолла билигин 6-7 саахара. Уонна үчүгэй баайдык бэйэтэ били атаҕын таҥаһын иһин кыайан кэппэт этэ буоллаҕа дии. Билигин буоллаҕына атаҕын таҥаһын бэйэтэ кэтэр наһаа чэпчээтим диир. Туалеттыыра наһаа үчүгэй буолла олох просто урут буоллаҕына били кыайан туалеттаабакка наар клизмэнэн иһин туалеттаан ордонор этэ. Билигин буолла олох күҥҥэ үстэ туалеттыыр нормально үчүгэйдик. Уонна олох чэпчээн хааллым диир дьэ билигин просто үлэ-хамнас бөҕө. Дьиэтин ремоннаан, краска оһотоҕо сылдьар. Онон бу көрдөхпүнэ олох ньиэнибилин наһаа туһалаах эбит диэн. Бэйэтэ буола просто үөрэр аҕай олох, просто олох. Киһи барыта хайыыр, соһуйар бу. Хайа Татьяна наһаа үчүгэй буолбуккун, бары комплимент бөҕө этэллэр. Онтон үөрэр аҕай. Мин киниэхэ бу били бастаан боруобалатарбар была туох этэ олох эн хайаан да истэххинэ сатанар диэн бэйэм эмиэ ыйааһын да бырахтаам дии ону кини көрө дии наһаа үчүгэй буолбуккун диир этэ ону булана биирдэ булана туох хайаабытым кедровитин боруобалаппытым дьэ онтон хайаан баран да били амтаһыйан наһаа үчүгэй киһи хайаныа биэрэр аҕай эбит диэн онтон дьэ бэйэтэ хакастанан бу ненулин иһэ билигин Постоянно испитэ төрдүс ийэ буолла. Олох хакастана-хакастана ити туохха кыттыбыта, акцияларга кыттан хакастаата. Иннинэн олох абыраннаҕа сылдьар. Онон наһаа туһалаах эбит. Оттон наһаа туһалаах. Бэйэбинэн даҕаны эттэхпинэ, бэйэм эмиэ туһаныы бөҕө туһанным, онно мин миэн иһэ иликпин. Атын продукциялары иһэбин, сибирскэйи, кедровитини. Ол дьэ үчүгэй баайы туох сибирскэй биирдэ да марафоҥҥа кытта иликпин, оттон мантан эрдэ кыттар инибин диэн бэйэм инньэ дии саныыбын испэр арыт чиллэҥсийдэхпинэ эйигин кыттыаҕым. Вот, аны оннук. Чэ уонна бары доруобай буолун, ситиһиилээх буолун. Дьэ. Лариса, саҥаҥ иһиллибэт. Ой, Татьяна, ити Иринаны кытта Иринаҕа махтанабын. Аһа, Иринаны кытта ити эппитим курдук Иркутскайга көрсүбүтүм, онно билсибитим, онно ити Татьяна Петрованы кэпсиир балтытын билэбин. Олох быйыл сайын көрөн бараммын бэйэм соһуйбутум. Саас Ытык Күөлгэ аһаҕас презентацияҕа кэлэ сылдьыбыта, истибитэ, сөбүлээбитэ. Туйаараны кытта билсибитэ, бу аһаҕас презентация онно олох бэлэм партнер, бэлэм лидер сылдьар эбит дии саныыбын. Тоҕо этэргэн дьоҥҥо кэпсээн уже дьон интириэһин ылбыт этэ. Миэхэҕэ ол истибит дьонноро эрийэ сылдьыбыттара. Бу наһаа үчүгэйи сии сылдьар эбит диэн Таня диэннэр. Онно наһаа үчүгэй буолбут, онно наһаа үчүгэйдик кэпсиир диэннэр. Хайаабыттар аны Иринаҕа сүбэлиибин, наһаа үчүгэй партнер сылдьар, наһаа үчүгэй лидер сылдьар, онон олох академияны истэргэ сүбэлиэм этэ Татьянаҕа. Онно махтанабын, Татьяна эмиэ манна киирэн результат игин үллэстэр буолуо этэ диэммин ыҥырабын. Аха. Оттон билигин буллаҕына өссө биир наһаа үчүгэй көрө иликпин, олох бэйэтин кытта сирэй көрсө иликпин, ол гынан баран наһаа үчүгэй результаттаах диэн. Снежана, бааргын да, Снежана? Дорооболоруҥ. Аха. Төрө. Бэйэҕин билиһиннэр. Камераҥ холбуугун? Хуохто һырай харах диэбит курдук. Хараҕым үчүгэйдик көрбөт онон билэр харахпынан атамаан курдук кылайан олоробун. Көрө Аха, сатаан. чэ сөп. Аха. Атаарбын биэһэн иккилээхпин, Ньурбатта сылдьабын. Бу апрелиттан туохтаабытым мин бу Академия успеха билбитим. Онно боруобалаабытым сразу не не нулины кытары кедровикины сразу. Онно ол иннинэ бэйэм харахпар эпэрээссийэлэниэм диэммин хаахарбын устойчивый гына сатааммын Октябрь ыйга инсулиҥҥа киирбитим, онтон аллергияламмын, барыта баас буоламмын төттөрү онтон инсулинтан ылбыттара. Тахсыбытым нэһиилэ, ону иһин биир сүүрбэттэн тахха буолааччы. Онтон февраль ыйга киирбитим инсулиҥҥа, атын инсулиҥҥа. Онтубар эмиэ туохтааммын 39 тыал тоҕус буоламмын балыыһаҕа реанимация киирэн таххан инсулинтан эмиэ тахсыбытым. Онно уже 25, дьэ 22 эҥин буолар этэ бу. Онтон ити туора иһин биир баар буолуо диэммин бу манна туохтааммын неинулин иһэн бараммын где-то неделя иһинэн сразу уже 13, 11 буолбутум. Онтон ити Дьокуускайга барбытым, Дьокуускайга баран обследование сылдьыбытым, онтон иһиэм суоҕа диэбитим даҕаны били балыыһа сытар кэммэр кыһалҕаттан испитим уже 27 буолбут этэ. Ону балыыһа сытан испиппэр 13 буолбута, инсулиннаабаппыт диэбиттэр, инсулинтан уже куттанар да буолбут. Онтон манна били заказтаабытым онно раз Дьокуускайга апрель Онтон бу Ньурбаҕа туох Распутиттан буолан хаалан июний ортотун ааһыыта кэлбитэ. Онтубар, конечно, хаахарым үрдээн, туохтаан ыртаҕым дьэ урукку результаппын сүүрбэттэн тахсаҕа. Онтон июнийтан дьэ бу ортотуттан диэбит курдук дьэ туохтаан постоянно курдук иһэбин. Хаахырым билигин холобура 8-7 буолбутугар гипалаан ылбытым ону ити кедровитины истэххэ иһин туохтуур эбит, уйуннарар эбит. Итинник гынаммын туохтаан билигин продукцияттан барыта баар, не нулин эрэ буолбакка арааһыттан барыттан заказтаан дьиэтээҕилэр бэри тиэһэрдэ сылдьабын. А так не нулина суоҕута сылдьыбаппын диэххэ дуу. Билигин таблетканы иһэбин, таблетканы истэхпинэ ото саахарым үрдээн хааллаҕына иккилии таблетканы это тугу иһэбин күҥҥэ иккитэ эҥин диэбит курдук. Итинник туохтаан регулировкаланан иһэммин туох атын ыарыым эмиэ ыалдьан Саҥата туохтаан сүтэ-сүтэ кэлэр. Атын ыарыым эҥин бэргээн ити саахарым үрдээтэ били болевойдаах буоламмын балыыһаҕа киирэн таҕыстым. Атаага анализтарым үчүгэйдик диэн таһаардылар. Туга гипан эти ким этэ гликированнайынан аҕыс диэн сылдьар, а на самом деле буоллаҕына 18 21 буолар этэ. Гликированнайыҥ үчүгэй диэтилэр онон үөрэ-көтө сылдьабын, эбэһээтинэй нулины иһэ сатыыбын. Манна хас да киһиэхэ били дьоннор били статуспар таһаарбыттарыгар били не партнером диэҥҥэ атыылаабытым, ону сөбүлээн эмиэ сылдьаллар диэри үчүгэй баа эбит диэннэр. Саахары үрдэппэт эбит диэн наоборот били туох биэскэ эҥин сылдьаллар, алтаҕа, сэттэҕэ. В основном бары сүүрбэттэн таххааһырыттахпыт. Билигин чэпчээбит курдукпун. Туну бу Академия успеха диэн сэргээтим, сэҥээрдим. Ити таах да биирдэ туохха сылдьыбатаҕым хайыам этэ диэн бокуойуһуох курдукпун. Ол диэн ити хаҥа продукция кэлэригэр Дьокуускайга баар дьоннор сылдьан боруобалааҥҥыт, баһаалыста кэпсээҥҥитий холобура киһи маннык бу көрөн туран бэйэ группатыгар истэн киһи сэҥээрэр бу ханан эрэ ол ыраахпаа Москваҕаҥ буолбатах бу. Ону баһаалыста кэпсээриҥ туу хайдаҕый диэммин. Эмиэ боруобалыахпын баҕарабын онтон. Доруобуйа үчүгэй эбит, бу не нулин. Анализтар постоянно били көрөннөр уой-аай буолааччылар, оттон бу сразу балыыһа да киирэр барат анализтарым туохтар этилэр. Онон мин санаабар үчүгэй тугу буола сылдьабын диэммин ити хайыыбын. Уонна ити саахардааҥ дьоннорго чахчы ити запор ол-бу араас буолар дьити. Үөс таххарыгар наһаастары даайдыыр этим. Билигин ту-ту-ту этэҥҥэ үчүгэй баайдык таһаарабын ити проблематыйар этим уже. Потихоньку онтум ааста. Давлением были повышенныйыттан нормальный буолла дьэ. Хата по утрам кыратык пониженный буолар этэ били балыыһаҕа измеряйдыылларынан. А так этэҥҥэ диэххэ. Дьэ уонна бүттүм быһалаах баайдык отой үчүгэй туох баат Махтанабын Аһа, Снежанаҕа. Бу Снежананы кытта мин эмиэ интернет ситиминэн результатын истэммин, маннык наһаа үчүгэй результаттаах киһи баар диэбиттэр. Түргэн баайдык бу неоинулиҥҥа результаткын кэпсиигин дуо диэбиппэр бэйэтин лидера кини үрдүнэн Надежда Васильеваттан буламмын Вераҕа таххаммын Снежананы булбутум. Биһи бу бизнеспит маннык үлэлиир, барыта үөһэ аллараа түһэн иһэбит, үөһээ таххан иһэбит, барыта бэйэбит дьоннорбут. Онно Снежанаҕа сразу бу мин көрдөһүүбүн ылынан маннык үчүгэй баайы отзыв кэпсээбитэ. Оттон Витамин. Туох этэй бу Гульнора бары билэр киһибит, бары убаастыыр киһибит Гульнора таххыахтаах этэ, наһаа үчүгэйдик билигин Сочига күүлэйдии сылдьар. Аһа, ону арааһата бу сибээскэ суох быһыылаах дии Гуля, суох быһыылаах. Ону Гуля буллаҕына бэйэтин результата буллаҕына подросток оҕотугар иһэрдэр, уолугар кини буллаҕына били подростковай ийэ киирэн хирэйэ прыщиктанан испитэ диэбитэ, ол онтугата уонна кыыһыгар иһэрдэр, кыыһа уонна уола иккиэн иһэллэр, оҕолоро ону бу кожаларыгар, ис органнарыгар наһаа көмөлөстө диэн кэпсиир кини наар неоинулин киниэхэҕэ оҕолоругар көмөлөһөр уонна бэйэтэ эмиэ иһэр бу продукцияны барытын иһэр Гулябар махтанабын, Туйаарабар махтанабын уонна бу Христина Корякина биһи академиябытын наһаа үчүгэйдик сөбүлээн, наһаа үчүгэйдик биһиэхэ барыбытыгар үөрэттэн, кинини премьер оҥостон, олох Христинаҕа академияны, бу марафону, наһаа үчүгэйдик продукцияны барытын олох үчүгэйдик билэр киһиэхэҕэ Христинаны ыҥыры. Христина бааргын? Арбын. Аха. Камеран холбоо. Борооболоруҥ бары Саха сирин олохтоохторо диэххэ үтүө күнүнэн Быраабы. Үөрэн-көтөн туран бу результаттарбын эмиэ үллэстиэхпин баарабын. Саамай элбэх результаттаах академияҕа баар дьоннортон мин быһылаах, потому что бу 61 сааспар диэри аһара элбэх ыарыыннан ыарыйдым диэххэ наада сөп, накопила диэбит курдук. Ол гынан буоллаҕына, бүгүҥҥү темабыт биһиэнэ неонулин буоллаҕына, мин бу неонулин миэхэ именно туохпар туһалаата диэн кэпсиэхпин баҕарабын. Барыгытыгар ити билиһиннэрдэ Корякина Христина диэммин 61 саастаахпын, Бүлүү куоратын Бүлүү куората. Туохха мин балаҕана быарбар жировой гепатоз диэн диагнозтаахпын, онтукайым балана куруутун гепатоз, жировой гепатоз диэн улаата тугуҥ улаатар буоллаҕа дии, сыаннан туохтыыр. Үчүгэйдик функционируйдаабат буолан сыа үөскүүр уоргаҥҥа. Ол онтукайым баллаҕына миэнэ хаамарбар игин били туохтыыр этэ. Ойоҕоһум аннынан таххан кэлээччи диэбит курдук, ол иһин хаамаргар олох куруутун били ыалдьар курдук буолааччы, колики диэххэ Ол онтукайым миэнэ суох буолла. Ол аата жировой гепатоһум миэнэ кыччаан эрэрэ буолуо, пока онтукайбын көрдөрө иликпин, но улахан результат дии саныыбын ити быарга. Бу неонулин буоллаҕына именно быар ыарыһахтарга рекомендациялыам этэ, потому что кини, например, cirrозка тиэрдибэт. Вот, хайдах баҕар тугу, гепатиты. Уонна неонулин буоллаҕына ити ис уоргаҥҥа барытыгар туһалыыр, саахарга эрэ буолбатах. Именно туохтары желудочно-кишечный траккын диэбит курдук. Ким гастриттаах, ким язвалаах, ким изжогалаах, ким геморройдаах, олор бары туһаныахтарын сөп. Миэхэ буоллаҕына бу клеточное питаниены мин бу икки аҥаар сыл буолла диэбитим. Онтукайым буоллаҕына 15 киилэ түстүм диэххэ наада сөп. Потому что ол 15 киилэттэн алтата именно ненулин результата дии саныыбын. Ненулин испитим кэнниттэн буолбута. Бу буоллаҕына туохха ити киһи аччыктаатаҕына диэн маннык аһыйар диибит да ол оннук игин курдук тугу суох гынар. Уонна буоллаҕына бырааһынньыктарга аһара аһаан кэбиһэбит диибит да туох диэххэ Саҥа дьыл буоллун, ыһыах буоллун, туох эрэ төрөөбүт күнэ буоллун, аһылыкпыт дьэ остуол хотойорунан биһи буоллаҕына дни обжорства оҥоробут. Ол онтукайбытыгар буоллаҕына ненулины ол иннинэ сиэтэххитинэ оннук били тяжести в желудке нету. Уонна ким аргы туохха бырааһынньыкка игин иһэр буоллаҕына, ол дьоҥҥо буоллаҕына алкогольнай опьянениеларын эмиэ интоксикациятын таһаар. Бу туох интоксикацияны таһаарар суолталаах ненулин сөп. Уонна ненулин буоллаҕына туох бэйэтэ антиоксидант ити туга таксифалиннаах дии ол иһигин. Уонна буоллаҕына бэйэтэ же инулиннаах, инулиҥҥа буоллаҕына Ис уоргаҥҥын ити двенадцатиперстная кишка буоллун, куртаҕыҥ буоллун, ноорун буоллун, ити панкреатиттаахтар игин хатаан таххан киирбэттэр игин диэбит курдук. Миэхэ ол курдук колиттаах этим. Колит диэн буоллаҕына иһиҥ үллэр, били эппиккэ дылы утурук даҕаны баҕалаах буолар ороҕор диэбит курдук буолааччы дии маннык иһиҥ олох ыбылы ыган баран сылдьар буолар дии. Ол оннук туга, например, суох. Иһиҥ барыта размягчается диэбит курдук. Уонна, конечно, саамай үчүгэйэ диэн буоллаҕына, ол тугуҥ тахсан киирэриҥ үчүгэй буолар. Кимиэнэ, например, убаҕас баҕайы буолбут буоллаҕына, онтукайыҥ наоборот үчүгэй туохтуур, онтон запордаах киһи киэнэ наоборот сымныыр. Ол иһин ити ненулин, ненулин, инулин ити ис уоргаҥҥа эбэһээт наадалаах, скорай помощь курдук уонна мин буоллаҕына бу медицина сыһыаннаах буоламмын этиэхпин баҕарабын. Саамай главное киһи ыарыыта барыта бу ис уоргаҥҥыттан саҕаланар. Ол иһин оҕолоргутугу оҕолоргутун иин көрөргүтүгэр баһаалыста туһугар ити олох наадыйбаттар гастрит, гастрит дии дии сылдьаллар. Ол бу ити фастфудтары иһиллэр дии. Иҥин араас чипса буоллун, иҥин араас доширак буоллун, онтуктара барыта ити куртахтарын үлэтин туохтаан кэбиһэр, кэһэн кэбиһэр сөп. Оччоҕуна була гастрит буолаллар. Гастриттан язва чугас диэн курдук, онтон дальше туохха баар кубулуйуон сөп. Онно мин ити рефлюкс диэни этиэхпин баҕарабын. Элбэх киһи итини билбэт. Рефлюкс диэн, например, желудочнай суолун таһынан тахса сылдьар буоллаҕына ити изжога буолаҕын. Или буоллаҕына кэҕэрдэр буолаҕыт диэн, например, туохтыыр дииллэр дии кэҕэрдэр дии буоллаҕын диэбит да туоҕуҥ халгын таххарайаххынан диэбит курдук. Ол оннугун, например, ити туохтан буолар желчный пузырьгыт таһынан желчкыт тахсар. Ол онтукайгыт иһини эмиэ язва гыныан сөп. Куһаҕана диэн буоллаҕына, ол таххыбыт туох хааҥҥын кытта буккуллан уоргаҥҥытын барытын били хаан уоргаҥҥытын барытын отравляйдаан кэбиһэр, интоксикация барар. Ол хааҥҥыт барыта ити суставтаргытыгар хомуллар. Ол иһин буоллаҕына оскуолаҕа, например, гастриттаабыт игин буоллаххытына, уже көрбөккө да туран бу оҕо, например, түөрдүөнүн, биэһинин толлаҕына уже суставтара ыалдьан барыа диэн этиэххэ сөп. Ол иһин буоллаҕына, саамай главное ол оскуолаттан оҕо эрдэҕиттэн эбэһэ итиннэ туоххутун ис уоргаҥҥытын көрүнүҥ диэн этиэхпин баҕарабын. Гастрит иһин ол кыра бары ыалдьаллар диэн олох туохтаамаҥ. Эбэһээт ол гастрит диэн хаамый туга кырата диэбит курдук. Онтон барыта аҕаланар. Бу ис уорганыҥ куһаҕан буолла даҕаны иммунитеткыт суох буолар. Бу неонулин буоллаҕына иммуннокоррегирующий диэн, ол аата иммунитеткытын улаатыннарар. Неонулины буоллаҕына кедровитины кытта иһиэтэххитинэ, бу неонулин үлэтин эһиэнэ аккумулятор курдук күүһүрдэн биэрэр. Вот. Уонна буоллаҕына мин эһигини опять-таки академияҕа ыҥырыахпын баҕарабын. Бу мин икки аҥаар сыл истим дии. Онтукайым буоллаҕына бастаан киһи туохха кэлэр? Доруобуйаҕа диэн кэлэр сөп. Мин буоллаҕына били куһаҕан ыарыыбыт диэбит курдук пандемия буолбута буолта. Ол онтон кэлбитим сэниэм суох диэнтэн кэлбитим уонна тугум өйүм память отшибла диэбит курдук. Киһи тугу да өйдөөбөт буолан хаалар. Кухняҕа кэлэн тугу гыммыккын билбэккин диэбит курдук. Ол онтон кэлбитим, ону клеточнай сиэн бараммын дьэ үөрэ-көтө бүттүм, бүттүм. Киһи барыта оннук билбэт туоҕуҥ ыалдьарын, тугуҥ ыарыыҥ ханна сүппүтүн, ол иһин баллар мин сүбэлиэхпин баҕарабын. Эһиги ыарыыгытын барытын тэтэрээккэ сурунан кэбиһиҥ. Эһиги билбэккэ хаалаҕыт. Хайдах бу ыарыыгыт.